pol 14, kini masuak ka pol 15, tinjak-tinjauan Taluak Kasek, ado babatu di baliaknyo. Kok nyampang lamo tabangkalek, lamo manunggu badan kito. Tabilang baliak malah si Ramli nangko, kito etong masari tu, kironyo takajuik bininyo malam tu nan ka dibilang. Bakato Upiak Suparia, onde abang dangakan bana, manga abang bantuak iko, abang bunuah malah si Kaidir. Dari dahulu bangai ambo bilang, jan dibuek mode iko, kini ko nan lah tajadi, baa caronyo mailangkan. Baitu kato Suparia, baibo ati badan inyo tu nai. Kini baitulah Suparia, manga lo itu dicamehkan, manga lo itu diragukan, baitu kato si Ramli. Nyo bukak pakaian nan kanai darah, kironyo samalam itu nyo kubuang di dalam tanah, baitu bana sakutiko iyo samalam itu juo. Kini baitu Suparia, jan ado juo kaba barito, jan ado juo kato ka nan lain, jan disabuik malah tajadi bantuak iko. Bapandai-pandailah manyimpan rasio, itu nan kato Ramli tadi tu nai. Mangko ambo bilang, bang, kato Suparia, bukan ambo ibo ka inyo, ibo karajo abang bantuak iko, kok nyampang katahuan di induak samang. Kok nyampang malah urang karajo mah samo jo abang tahu, tantu sansaro kato inyo, baitu kato Suparia. Kok itu diak nan diraguan, kok itu nan dicamehan, bapandai-pandai di. Oh, badan laki tu dek tu nai. Lai jaleh malah di Suparia, nan inyo bakandak mati, dio tansi ambo ni. Inyo ka lah tahu juo kalakuan ambo, inyo lah tahu juo baa diri ambo. Kok ado masalah inyo di siko, ambo dulu manantangnyo, tapi indak ado jaso ambo di dirinyo di. Dangakan bana malah di Suparia, siapo lo mah indak ka berang, siapo lo indak ka namo sanang. Inyo bakawan jo diri ambo, dapek dalam rumah ambo mode iko, bini ambo lo nan kanyo otak, ambo pulo nan kanyo kicuah, tantu agak pikiran di badan diri. Pado balamo diak bantuak iko, bia den bunuah badan inyo tuan. Dulu Dikana lah ambo bilang juo, ambo ka rantau bukan nan lain-lain, bukan ado pasalisiahan. Kok lawan mah indak ka dicari, kok batamu indak ka mailak, baitu kato malah dari mamak, itu nan pasan dari kampuang. Itu katonyo si Ramli kini, tapi batamu bantuak iko bia dicubo. Nan tajadi di Mandanga kato malah dari si Ramli, dek kanduang danga ka molah, kok nyampang barisuaknyo. Atau tahu unduak samang malah diri ambo, atau tahu bana urang nan lain. Rasiko jaleh ka ditangguang, baitu bana kato inyo. Lai jaleh di Suparia awak diam di dunia nangko, ndak bisa bakato awak, ndak lo bisa awak bakato urang. Kok nyampang alah kalewatan, iyo baujan paneh babalasan di Dolu kanalah juo ka inyo ambo bilang, nan ambo jan dipagaran, ambo jan dipatele-telean, tapi inyo indak mandanga. Oh, sadang inyo digaduah urang lai, ambo juo nan manolong, kini ko tibo di diri ambo. Tantu rasiko inyo ka manunggu, rasiko inyo manangguangkan, samo rasokan. Ate duya di Indak di sinan malah di palamo nan inyo masih Ramli tadi, kironyo ukatu saminggu tu. Inyo sarupo biaso juo, kok karajo pai karajo, pulangnyo co itu juo. Lah tigo ari sarupo itu, batanyo ndak samang dakek inyo. Tuan Luak batanyo ka si Ramli, ambo kini nan ambo tanyoan salaruik salamo iko. Bakawan malah iyo jo si Kaider, lah tigo ari indak masuak kama badan inyo. Kok itu, Pak, nan ditanyoan, iyo ndak tahu doh badan ambo, lai ambo caliak tiok lalu, ndak ado rumah tabukak, ndak ado pintu nan tabukak. Oh, antah kama lah badan inyo, antah ko sakik, antah ka kampuang, baitu bana kato Ramli di.